Hoş geldiniz. Bu videoda sizle birlikte Tong Fu serisinin yeni videosunu görüyoruz. Bu videoda müzakere tekniklerini, ikna, bir fikir satma, karşı tarafı bir ilişkiye razı etme, bir ilişkiyi bir düzende tutma, tartışma yönetmek. Bunun gibi konularda müzakere, yani karşı tarafla bir konuyu çok saygın bir çerçevede faydaya yönelik konuşma nasıl olur? Gelin Tong Fu serisinin bu yeni videosunda görelim. Hoş geldiniz. Paşam, sen de hoş geldin. Paşam bugün biraz küstü, önde duruyor. Bir videoda onu geriye koymuşuz. Tripli. Unuttuk kendisini. Yerde unuttuk. Müzakere taktiklerinde önemli olan şey şu. Sen eğer ki satıcı ya da alıcı karşı tarafı ikna etmek istiyorsan iki tarafın da ne istediğini bileceksin. Yani A noktası sensin, senin istediklerin. B noktası karşındakinin istediği. Karşındaki kim? Alıcı, satıcı, müstakbel aşkın. İkna etmeye çalışıyorsun. Şu an yabancı veya arkadaşın. İkna etmek için A ve B noktasının denge noktasını, bak orta noktayı demiyorum. Nasıl yani? Diyelim ki bir şeyin fiyatı üstünde 200 yazıyor. Senin cebinde 100 lira var. Bu gidip 100 lira verebilirim dediğin zaman komik olur. Ama 150 lira da değildir. Sen eğer ki 200 lira olan bir şeyi 150'ye alıyorsan ve sadece 100 liran varsa 50 lira borçlanırsın. Bizim amacımız o borçlanma duygusunu ilişkilerde bile azaltmak. Yani başarı belki 130'dur, belki 135'tir. Bunu nasıl yaparız? Dediğim gibi karşı tarafın ne istediğini bileceksin. Karşı tarafta kendi fikirlerine değer verdiğine inanırsa işte o zaman ikna edebilirsin. Yoksa benim böyle bir fikrim var, kabul ediyor musun? Etmiyorum. Peki yani önce sormalısın, sen ne istiyorsun? 2. Elinizde ne var? Senin elinde ne var? Ya elinde bir şey olmalı ki kabul etsin. Bu ama yani koz değil, tehdit değil. Onun istediği bir şey sende olacak, senin istediğin bir şey onda olacak. Takas. Elindeki şey onun için değerli mi? Veya çoğunluğun değerli olduğuna inandığı bir şey mi? Az mı? Kıtlık prensibine uygun mu? Niye senden alsın? Sen kimsin? Senin olan neden değerli olsun? Niye başkasından almasın ki? Ve en önemlisi acelen var mı? Eğer uzlaşmak için acelen olduğunu karşı tarafa sezdirirsen o da masaya kuralları koyar. Herhangi bir şey satmak için acelen varsa daha ucuza satarsın. Herhangi bir şekilde birisiyle bir fikirde anlaşacaksan ve acelesi olan sensen onun kurallarıyla anlaşırsın. 3. Ne kazanmak istiyorsun? Ne istiyorsun? Bazı pazarlıklara, bazı müzakerelere, bazı tartışmalara elinde ne olduğunu, fikrinin ne olduğunu bilmiyor. Ne istediğini bilmeden girersin. Ve karşı taraf der ki ne istiyorsun? İşte haklıyım, itiraf et. Ya tam haklısın da ne istiyorsun? Yani sonunda ne olsun? Öleyim mi? Zamanımı geri alayım. Çünkü senin ne istediğini bilmediğin tartışmalarda kaybedilen şey zamandır. Karşı taraf zamanını kaybeder ve bir daha sana vermez. Çünkü senin kaybettiğin şey ise senin ikinci şansındır. Seni her gördüğünde aklına boş konuşan, gereksiz vakit çalan insan olarak geleceksin. Bunun bir örneğini vereyim. Maaş görüşmeleri. Çalıştığın yerde 1 yıl oldu, 2 yıl oldu ve zam istiyorsun. Gidip patrona diyorsun ki yeter, isyan ediyorum, bana zam yapın. Tamam diyor, ne istiyorsun? İşte zam yapın bana. Ya diyor, ne istiyorsun? Yani diyelim ki maaşın 5.000 lira, ne istediğini söyle. Burada şunu dersen çok saçma. 5.000 yap, 10.000 yapın 5.000'i, bilmem ne yapın. Yani çocukça olmaz ki bu iş. Adını koyacaksın. Sen ne istediğini bir mantığı da sunacaksın ki karşı tarafta tartışabilsin. Çünkü sana göre hep en haklı sensindir. En değerli senin zamanındır. En değerli senin elindekidir. Karşı taraf böyle düşünmüyor ki. O odada varlığın bile ona yük. 4. Sen başlat, sen bitir. Özellikle ebeveynlerle, anne babayla bu çok önemli. Eğer ki konuların ne çerçevede, ne kadar sürede konuşacağını baştan söylersen, bana 15 dakikanı ver, 3 tane konu var, bu soruların cevabını istiyorum. Sadece bu kadar. Ve konuşma boyunca bundan sapılmasını engellersen 15 dakika sonunda senin istediğin konu en azından konuşulur. Ama biraz cin olan taktiksel anne babaların yaptığı şey mürekkep balığı tekniğidir. Mürekkebi basar ortaya. Sen zaten geçen sene de yapmamıştın, ödevlerini yapmadın, konuyu karıştırıp topuk. Ya senin istediğin bir PlayStation, bir bisiklet, anne baba Osmanlı'dan kalan döyün umumiye borçlarından kaynatır konuyu. 5. Alışveriş, fikir alışverişi, ikna, bir şekilde bir alışveriş yapıyorsunuz. Karşı tarafı inandırmak için. Takasta sunduğun şey gerçek mi? Sen bile inanmıyorsan vaatlerine ve vaat vuruyor. Yani şunu bana işte PlayStation alın, hep çok süper bir öğrenci olacağım. 2 senedir rezil durumdasın.
Veya işte aşkım bana bir son şans daha ver. Bundan sonra hiç aptalca bir şey yapmayacağım. Bir yıldır, 2 yıldır öküzün önüne gidenisin. Dolayısıyla eğer ki siz inanmıyorsanız ve tecrübeyle sabitse hatalı olduğunuz, o zaman biraz zor. İlk önce gerçek bir şeyler, bir çaba göstermen lazım. 6. İki taraf da istiyor mu? İki taraf için uygun zaman mı, uygun yer mi ve istiyor mu? Öbür türlü buna müzakere, yani pazarlık ya da ikna, işte sohbet denmez, satış denir. Şöyle düşün, senin canın o malı almak istemiyorsa, birisi zorla yolunu kesip ne olur bak bir kere dene, ne olur, daralıyorsun işte. Öyle insanların uygun olmadığı anda gidip de başlarına dikilip hadi al hadi al demenin seyyar satıcılıktan bir farkı yok duygusal olarak. Bu ilişkiyi sevin, ne olur beni sevin, ne olur, çok ihtiyacım var. Benim yok. 7. Geçmişi ve şikayetleri konuşmanın hiçbir faydası yok. Mükemmel bir konuşma TED konuşması gibi olacak. 15 dakika alacaksın ve sadece 1 dakika özet geçeceksin. O kadar. İnsanlar bilmeyebilir. Karşı taraf unutmuş olabilir. Bak bugün buradayım. Sana söz veriyorum. Şu geçmişte konuştuğumuz hataları konuşmayacağız. Bugün seninle şu çözümü konuşmak istiyorum. Bitti. Geçen sefer bana bunu demiştin. Daha önce de şu olmuştu. Aman diyor, yine başladık. Demesin. 8. İstatistik ve rakamlar olmalı. Bir fikrin olmalı. Karşı taraf tartışacaksan ve inandıracaksan elinde bazı doneler olmalı, veriler olmalı. İşte şu tatile gidersek bütçemizin şu kadar tutacağını, ama şu ayda gidersek daha ucuz olacağını düşünüyorum gibi. Ya biliyorum geçen sefer de seni kırdım ama ben oturdum işte bir ay düşündüm. Şu hatalarımın farkına vardım. Hatalarım bence bunlar. Karşı tarafa bir şeyler sunman, ne olur beni affet. İşte orada fırıncı küreğiyle şapak geçirmek lazım suratına. 9. En kötüsü. Müzakere, pazarlık, her ne olursa olsun. Size birisi bir şey satmaya çalışırken bile bunu yapabiliyor. Tehdit etmeyin. Ne kaybedeceğini anlatmaya çalışmayın. İnsanlar sizden korkar, uyum sağlıyormuş gibi gösterir. İlk sapakta satar seni. İlk gözlerinin kapandığında kaçar gider. Lütfen işte bugün almazsanız şöyle olur. Şu olmazsa böyle olur. Eğer beni ya ben ya o. Böyle şeyler yapmayın. Ya seni seçsen olacak ya, 2 gün sonra başkası ya ben ya o dediğinde yine karaktersizce bu sefer seni satacak. 10. Kim haklı değil? Ne doğru? Ortak kazanç ne? Ben haklıyım, kabul et. Sen haklısın ama şu kadar haklısın. 250 gram sen haklısın, 170. Bu bir şey çözmüyor ki. Kimin haklı olduğunun bir önemi yok. Ne önemli biliyor musunuz? Ortak çıkarınız ne olacak? Bir sonraki adım ne ve kime ne fayda sağlayacak? Ortak faydayı herkes ister. Haksız olduğunu kimse kabul etmez. 11. Savaşın sonunda ayakta kalanlar kazanır. Eğer ki ikiniz de birbirinizi sadece yıpratıyorsanız ve bu roundun sonunda da birbirinize saygınızı yitiriyorsanız hiç konuşmayın daha iyi. Bu 11 teknik umarım ki insanlarla sağlıklı ilişkiler, sohbetler, müzakereler kurmanız için hayatınızda size yol gösterir. Ben Ümit Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.